chibai ule tuntum video chuanin hei champaya kapi pangpar moi em mai geranium te Polargonium an ti te kha ang moi em mai common lo deuh ho hi kan en na anga hi geranium anita mo heng ho hi chuan hi Polargonium an thi mi khami ang chi kha ni ve le ta hi moi top boka hi avulai taka nang lo deuh hleka chu ka ubi khop mai ma seng amoi ke ti sim da that na ni pa in ti hianin ka han lak sak ve ani hi hemi ang chi hi aduk deuh hi nei ta chuanin hemi ho hi nal le em boka hi heng ho hi an vul deuh hlek boka mo hi Polargonium thau kha ni ka ria amoi lu tu hi an par full bloom lai chuan moi lu tu kan nia mo a full bloom tak hi ka nang chia lawa heng ho hemi tak hi full bloom achun ni ta hi kan a full bloom tak kan nan chun achu ititi ang mo kha hi ni ta ni hemi pan hi an lo full bloom deuh hleka then hi apar hin lo choi man deuh hleka ma se kan da shim ani chu chuan hi heng te po hi rong hi nal lut tu ke hemi hi moi lu tu kan hi ni ta rom zira te po kha anei thin nge maya hei po moi takani moi tak he han thlir tai la mo pangpar chidang deuh hlek kan ron tilang ve zuai ani heng ho hi an lo chuai man deuh veka ka ui khop mai heng ho hi mo a full bloom lai tak ka han nang lo hlo maya ma sengin kan da shim ange pangpar chidang deuh hlek han so ve shim ata na heng ho hetilaya te hianin achangin Christmas cactus te apar hun sang kanin ti hianin a hung tler ve thin ani mo chuan achangin geranium te achangin saron te mo katia ang chi kanin chi san hi tler ve thina geranium te hi anei sial thei topa geranium eng tikha anei thin ni tun ma chuanin ala nei nge nei lo ka ka hrita chia lo hi apara da chuana ho kha ni ta pundang hi ka thlir kwal man vak lo deuh hleka hi lai kwal te hianin tiang hianin apar vul moi deuh ho apiang kha hi lai hian so ve thin ani mo chuanin geranium eng phei kha chu a lei to khop ani Nagaland atangin moni khanin anein ka sia mo kha moi em rong geranium hi chi sang nal tak hi nei chin ani hi tu na chuanin vul moi deuh ber alo ni ta ni chu moi lo ti ve nge ka ring champaya mi ni hi champaya ka hanjina chuanin chumi ya ka han lak chu ni